Duwá maincór furú de hoódde dhenda horíba asé diba BGBr zimmadar de horíba, óide Bangladecór BGBr zimmadar, BGB fulicór. Ar uggúa hana dóilla gorí de asé, hala sormá diyé diya, dattuiya, Mog bagir de asé, kainsuka hoó diya, gasfára misá hotá hoó de íteri. Buzónne, toi ítara duní zonor furú diyé de ekkán moksód asé. Mog bagi ókkole Arkanottu oboido bebsa ókkol, mani mui ese ókkol, mui nicá dabai ókkol, drag bebsa ókkol. Arkanottu Mog bagi ókkole aníyore Bangladecót der. E Bangladecóttu e foila nombor maze Bangladecór nojuwan ókkol hóraf ói zargói. Yar baade iín dedde aró haddi Rohingya refugee de asé, Rohingya ókkolor diyór de asé, iín Mog bagi ókkole gorábar. Te iín de asé Bangladecór diba Neijasong fulicór de asé, boro asé, Bomu Muhiuddin Ahmad hoóde híbaye, iín de asé hoiyé en hoódde. Rohingya ókkolor refugee kempottú mui ese ókkol din addí kara ki tara de asé, e refugee kempor maze refugee ókkol loiyóre de asé, refugee ókkolor zoriya iín de asé Bangladecór maze félat de Mog bagi ókkole. Iínor zoriya decór fuaine hórbar zai buli dhor asé, decólla hótara. Yar baade iín bana Bangladecólla hótara no, baáre uddá de asé, iín zargói, iín de asé beci hóraf goríbo, e nicá iínor zoriya, Mog bagi ókkolor zoriya. En hoiyóre ziyán Mog bagire hoiyé, elzam diyé, te Mog bagir uitattu ar bordac no ór. Ei kainsukattú. Kiyólla hákikot ebbe gujja dóri hoiyé de hotá yían. Mog bagi ze tarikor lóti Arkanor maze de asé, ei de asé, eiba party zuron diyé, iín bekkún nicá besar, oboido bebsa gorar foicá. Buijjó né? Buijjó né? Ítarar hono hono dece en modot goijjé de no. Modot hátiyar dilé yó, thiañ diyóre diyé, thiañ hoçé faiyé bekkún ei golot hamor foicá ókkol. Bana sirif mui ese wano. Rohingyare besa kina goródde iín ó dode ítara. Malaysia di fela dalal ókkol di enti en on goródde iín bekkún lak lak thiañ ókkol loi loiyóre, iín bekkún ó dode thiañ ítara eçé golot de. Buzón né, iín bekkún golot hamor foicá ókkol estemal goríyore Mog bagi ókkole de asé Rohingyare zulum goijjé de, e sasa mana iín zuraiyóre aijja eddúr foijjonto ítara óiye de. Tar baade yó enti Bangladecór enti zeto maze, Bangladecór hókumot de asé border tight gorí felaiyé, hálotore buzíyore Mog bagir. Buzón né, yá de asé Mog bagi, iín biccác no zar, Mog bagi hoódde iín hoódde no hoódde hotá, iín de asé añárar uore hoódde elzam ókkol dedde. Endilla no, iín hoódde ziín doriyar hañsá loiyóre cóor ókkol asé Bormattú, enti hoódde, mani, buçuk goríyore, baára doriyar enti, Saint Martin diyar enti de asé, military hókumot loi adde, Bangladecór BGB de asé, ítara, mani, talukat goríyore, en gorí de asé, iín Bangladecór gola de, eçe hoódde Mog bagir honó at nai, hondilla misá hotá saiyé. Mog bagi basi zaibolla saádde. Iín elzam dedde Mog bagi har uore, hí military loi hoódde Bangladec loi, Bangladecór hókumot loi, miyai BGB loi, ítara, doriyar hañsar maze címa loi ziín de asé cóor ókkol asé, nam no dóre. Ettú de asé baára doriyar enti fanir laine, buçuk goríyore de asé Saint Martin diyar maze ane, enti bas asé ítara, mani supply gore, iín de asé tara loi, tara tara gorédde iín añára no, iín de asé añárare elzam dedde. Hoódde yar age yó military hókumot de asé, engorí hoódde BGB loiyóre de asé, engorí hás kabar ókkol goittó de, añára iín no gorí, saiyé. En hoiyóre de asé, eçé Mog bagir kainsukaye, ó BGB Bangladecór zibáye de asé hók hotá hoiyé, íbar hók hotá yíanore de asé, misá dhoraibolla buli elzam ókkol íbare dedde. Hotá buzón né? Eçé aró beci lamba lekí, añí dui lamba no zar, mor bái zará Burmese fori zano, onora fori zaile de asé, te se buzi fariba. Dui lamba no zar. Dhíka hotá óilde yían. Mog bagi ókkole Arkanottú de asé, mui ese ókkol, drug bebsa ókkol, buijjó né, yaba tablet ókkol, aníyore Bangladecór enti címar enti far gorí de hás zoriya. Rohingya refugee maze, Rohingya refugee nojuwan ókkol asé, Bangladecór kissú nojuwan ókkol. Ítarar zoriya hín Bangladecór maze aner, hín Bangladecór BGBr dawa óilde. Aníle hín aníyore de asé decór nojuwan hóraf ói zargói. Ar refugee yó de asé, ókkol Rohingya ókkol de asé, hínor zoriya hóraf ói zargói. Bana sirif eçé Bangladecót hóraf ódde no. Hín de baár mulukot zar héçe uddá de asé, hóraf ói zargói, bodnam ódde Bangladecór. Buzón né? En hoiyóre Bangladecór de asé BGB ye, enti border enti añára tight gorí félaiyi, en hoiyóre ziba boyan diyé Mog bagire elzam di, uitattu fet kuñri dóri giyé Mog bagittu. Híin añára gorí de no, híin de asé añárar uore zuta elzam dedde. Híin yar age military ókkol BJP loi de asé, doriyar hañsar de asé, ziín cóor ókkol asé, ettu buçok gorí de asé, ítara Saint Martin diya loi zaito, ettu de asé, Bangladecót golaito, híin tará tará goijjíl de, híin añára no, añárar uore zuta elzam dedde. En hoiyóre Mog bagir Kainju bái de asé, u Bangladecór BGB hoiyé de hotá yíanoré inkar gorédde, zafai félaidde hotá buzóre. Te inkar goillé yó, misá hotá hoilé yó, ehón duniyai de asé, sóbutor sáñte Mog bagiye de asé, golot golot ham ókkol gorédde híin faiyí, dóri faijjí. Edin na Kula Damagar torfóttu yó, onora fúinno de óibo, elan goijjé de asé, Mog bagi ókkole Muye Sewar loiyóre jurotto asé hoóde né, talukat asé, mani neca feca kinar loiyóre talukat asé ítara. Yián bicí dhoóñr hótora óibo age zaiyóre en hoiyóre úciyari diyé de asé hottú Kula Damagar torfóttu. Buijjó né? Te tar mani ítara yó Mog bagir uore nozor raikké. Ó hotá áno fakka gorí zane, age no zanile yó Kula Damaga óite fura duniyai zane. Mog bagi ókkol cúru óite aijja foijjonto ítara edún ostor ín keéngorí zuraiyé. Ítara de honó decót de zai endilla thiañ aiyé, foicá aiyé, hátiyare modot goijjé de nái. Hátiyar dilé yó ítara thiañ loi diyé de, thiañ faiyé hoçé ítara. Buijjó né, duniyai goru no sorar. Tóile ehón Bangladece agor hókumot honó íba nái. Hé, ehón zibá Dhaktor Yunus sáb aiccé, bodro manúic íba. Íba de asé, iín bekkín rukíbolla bóli border iín tight gorí félaiyé ar Mog bagi de asé, yá hána bon ói giyé. Tejarot bon ói giyé. Ítara tejarot, main tejarot óilde nica besa. Buijjó né? Ar gorádde háddi, Rohingya refugee ókkolor di, ar de Bangladecór public or di ore. Zeén tará eçe no baze. Gúore dará di félaidde. Iín aññí yar age hoiyí Mog bagi ókkol iín anikka Mog ókkol, iín bekkún baáror Mog ókkol. Iín ítara foittó dator gujja gujja buddí. Ek dator buddí fura Rohingya koumottú nái. Ei Mog bagi iínottú. Iínottú zeddúr buddí asé, buijjó né? Ende minitor bútore de asé uli zai fare, misá hotá hoi fare. Lekin duniyai pakka pakki gorí hoi faijjé de Mog bagi iíne de asé golot golot ham ókkol goijjíl, ehóno gorér, mumkin goríbo, dhor óiye. Ítarar zoriya mani age zaiyóre bicí hóraf óibo en hoiyóre Kula Damagar torfóttu yó boyan diyé de asé, buijjó né, úciyari diyé de asé. Te age zaiyóre incállah biiznillah, ei golot ham goríyore de asé, golot zibá tará rasta loiyé Mog bagi ókkole honódino kamiyab no óibo. Honódino kamiyab no óibo. Allar uore borosa rakó, Rohingya ókkol. Añára kessú gorí no faillé yó Allar torfóttu híinor uore gozob ai foribó. Ziíne ei golot hamor foicá loi Rohingyar de asé, golot ham ókkol goijjé, genocide goijjé, maiyafuaindóre rape goijjé, fara fara fuain gorí berai dóri de asé, Rohingyare genocide gorí haçi félaiyé, mari félaiyé, Rohingyar zaga zomin hári loiyé, aijja foijjonto ziín zulum ókkol gorér. Iín Allaye saáriye bazi ókkol. Óite fare Allah subhanahu wa taala oinno koumot diyóre de asé, ei zalem ókkolore de asé, action loibo de, endilla mouka yó Allaye dit fare, buijjó? Allar hañsé dua goró. Ar ek dhákottu Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre bazi ókkol, ó fura Rohingya koum ókkol, nizor hók olla bóli kucíc goró. Nizor hók hoó de ziníc yían, aññí alem ulama ókkolottu fúnni de hísabe, hók hoó de ziníc yían tuáñttu maga foribó foila cúrur maze. Foila cúrur maze maga foribó. Magiyóre honó zomana ibár maze zominor hók no de. Magiyóre fade hodún ziníc asé, zominor hók no de. Tóile magiyóre no fade dile ki gorá foribó? Yían olla bóli tuáñttu juddo jihad gorá foribó. Yían óilde añára musolman hísabe añára yían, añárar uore foroz. Yían óilde jihad. Hotá buijjó né? Hók honó magiyóre no de, oinno ziníc magise goi, no magile, íballa tuáñttu zendilla mone hoó gorí faror, case gorí faror, íballa maramari gorí faror, matamati di faror. Lekin decór hók hoó de ziníc yían, zominor hók hoó de yían honódino magile no dibo. Ar onora bekkúne zani, tóile yíanolla ki diya foribó, ki gorá foribó, hún diya foribó, bazi ókkol, buijjó né? Hún diya foribó. Toi iín fura Rohingyattu buziyóre, añára Allar de Allar nobiye hoiyé de torikar baire juddo jihad goijjum. Hé, nizor hók olla bóli, nizor koumore goijjé de zulumor bodolla bóli, ei zalem ókkol loi añára mukabela goijjum. Yíanor maze Allah subhanahu wa taala añára onora bekkúnore incállah biiznillah kamiyab goráibo bazi ókkol. Wa jazakumullah khair.